Koru Press Club ni simin sini chai tomung tei Khumlung Press Club ni simin chai tomung tongmani takhuk Birumani Tripura lai thangnai second 20 ni simin boni mangkhathai ha landslide bisingo phopjagui kalaimani koktuma hasti gnangai bebak lukurok no saiman khana aboni bisingtei Korbuk Press Club rongni bisingtei chai tomung abono khurei boni bihik bikreng kongsa phano naina mosungo nei bihik sungno samani tongo aboni bagai Korbuk Press Club rongni bisingtei kaisa chai tomung 2 September ni simin boni mangkhathai tiklai khurei rwnani bagai nei sini kaisa chai tomung aru jagao tabuk nukjakha balaikhono kha tongthokjaknai kok Santi Bazar ni SDM bo ahino sungno suba churuoi tabo NDRF ni team sungno rohorka norong nugui tongo sinung logo 9 battalion TSN ni simin 10 jawan bebagai rohorka u jaga chuba chuk khlainani bagai borok tini dipor ni ekta rogono uru jago phai sokpaikha mangkhathai khurei manya sak jora borok chaitoknai nei ang singmani borok sawai khna rokha opti haiklaino sungbai kwrwngui tongoi tongdi sini sungbai malaina bagai Agartala Press Club rongni bisingti borok phai tongoi tongo sini u location no tei Khumlung Press Club ni members rok bo haino phai tongoi tongo sungno chubana bagai loge gana gini o tongnai lukurok bo haino sungno chubana ni bagai mangkhathai tiklai rwnani bagai khana rongni jora rogo borok kwbangma no phainai hnei sung koktuma mankha abtai klaino sungbai kwrwngui tongoi tongdi sung mangkhathai mode manya le sung saimanya phiraba yakti sayawi sung saitoknai abo mangkhathai no kariwi tiklainani Santir Bazar SDM banya rohorjago obo je kmama to 20 tarik ni simi ngai tabuk oro dojarok phaimani bagai NDRF team TSR 9 battalion hoite tubujaka 10 jona borok kudal lok bai khai ha khurui nai ta rutuknai kma naino sapini simin de khana bode nai je maya sak borok rutuknai nangkai borok slai Sani nini sinimum ang Komalakanta Debarma DCM Santir Bazar Subdivision